Pozdrav svima! Danas učimo boje i oblike. Osnovne boje su crvena, žuta i plava. Srce, crveno srce. Romb, plavi romb. Krug, žuti krug. Žuta i plava daju zelenu. Kvadrat, zeleni kvadrat. Crvena i žuta daju narandžastu. Elipsa, narandžasta elipsa. Crvena i plava daju ljubičastu. Trokut, ljubičasti trokut. Crna i narandžasta daju smeđu. Plus, smeđi plus. Crvena i bijela daju rozu. Kocka, roza kocka. Crna i bijela daju sivu. Valjak, sivi valjak. Ponovimo sada sve boje. Crvena, žuta, plava, narandžasta, zelena, ljubičasta, smeđa, crna, bijela, roza i siva. A sada ponovimo i oblike. Srce, romb, krug, kvadrat, elipsa, trokut, plus, kocka i valjak.